Non he jong lam ki kedo ki damtang preniphai sir keparni Assam pen Meghalaya border tapat timung arong chumang tu men karbi tumaphan tengkheng ponsi banghini tumaphan apran armut pondetlo la solong kopai kelangnu inut karitang Oriwel timung abang adimalong matsi apran tamjuilo la so ningduk chepaklang ponsi karbiang long arnisi apharman kangkir kepha lapen prek jamadim kachikimo ponasai kedengpon asomsi Bokajan alongta chikimo dunno Prenipai krehini atawa por pen hithi kularanta inkir ponsi ani kangsam por phai trokapor Assam Jatiyabadi Yuva Chatra Parisad thihek pen AJYS piatum Bokajan CCI thengnolong mithang sai hemalong ning oining duk chepaklang ponsi karitang Oriwel timung aphan kachikimo sai lengponlo lapen sodak pen pinrem lopusi lingje athe lason inglong soi hijanang bong kanghon kangjin so bipin pen apran ki endet ke chokchi pusi lingje Kachikimo mailong AJYCPCC klembang jitu phukon bidisar horeningti Assam Sahitya Sabha Karbiang Long mai phu bari mingti lapen Karbiang Long Manipuri Students Union atum chetongdu lapen milur chekai ponsi thup chekai lapen mir chebat ponsi hirjume hangponlo Oriwel timung alangni ke inut longri longpat kaching hon pik pena joksi alanglia pran damdanglo lapen non ke alanglia pran ke dam ke akejoy padam long nang ni pusi lam chithan chimum ponlo lapen phukon asang ho pen lam ki than pon ke laso puthak prabjin pen kengkam dengpon bek nang pung lapen apran ki dam joya hema sor tuma phan Assam Sarkar pen lak inkoi pinangji lapen all karbiang longa hin pen tangka lak kep atangka kirap piponangji pusi ningji pon Bokajan penanantirang Karbiang Long Lai